Oj. No, blondynka, ona jest śliczna. A jej koleżanki to mnie onieśmielają. Tak nawet to można powiedzieć. Nawet mam dwie upatrzone. Ta jedna taka czerwonowłosa Gabryśka. Też ładna. I nie wiem, która lepsza. Nie wiem, które lepsza. No i obserwuję. Dalej się nie mogę zdecydować, które lepsza. Czy Gabryśka, czy Ola? Chyba, że z tą będę chodził równocześnie. Trochę czasu z tą, trochę z tą. Na łyżwy trzeba chce pójść, bo nas policja złapała szybciej niż byśmy łyżwy wyciągnęli. By się zaczęli czepiać, że co my tutaj robimy, że kto nam podwoził. Co tam tutaj głośno? Do mnie się doczepili ludzie jak do nie wiem kogo. Mam dość, ale to jest bezczelność. Gorzej niż bydło. A nie wiem, czepiają się mnie, dziewczyny się na mnie krzywo patrzą, wyłudzają ode mnie pieniądze, to znaczy wyłudzały ode mnie pieniądze, a ja cienia daję, no takie coś sobie pozwalam. A nie wiem na co. I później mi piszą, że na wódkę, to na papierosy. Taka jedna Klaudia mnie najpierw lubiła, a teraz mnie nagle nie lubi. Bo one tak robią, gorzej niż hołota, jak bydło. 171 nam jedzie. Kursówka? Bomba z kartonu. O, tu są moi koledzy, w tym. Kurek czy Andrzej? Andrzej. Andrzej jeszcze się krzywo na mnie garduje. Wie pan, że ja nagrywam?
Polsce to są do dupy. Po tej zimie to będą najlepsze. Co on robi? On nas puszcza, czy co? Pan go puścił? Dobrze, bawisz. To będzie się zastanawiał gościu. Ładna blondyna mu tam siedzi na tym. Na siedzeniu. Głowy widać. Czarną. Wypada druga zmiana. Piątek pierwsza, sobota pierwsza, niedzielę, poniedziałek druga, wtorek druga, później środa wolna, czwartek pierwsza, piątek pierwsza, sobota niedziela druga, poniedziałek druga. Tak jakoś to wypada. O ile się nic nie zmieni. Jezu, jak on smrodzi, ja pierniczę. Go to nie powinni już na miasto wypuszczać. Takiego rupiecia. Gabryśce, to jestem zakochany. Po uszy. Mogę panu kiedyś jej zdjęcie przynieść, jaka ona jest ładna. Jak pan chce. 13. I wcale nie mało lata. Dużo lata. Nawet bardzo dużo lata, jak tak można powiedzieć. Pisałem z jej koleżankami, to tam ona mnie za bardzo nie lubi. To pan ciągle to włącza i ciągle to włącza. No jak jesteśmy bliżej do śmierci. To bardzo dobry metoda. Ściąga wszystko i leci, ale mniej. Kto to takie badziwy jeszcze wypuszcza? Nie wiem. Kto to taki mądry jest? Ktoś jest bardzo, bardzo mądry. A dlaczego wszyscy mądrzy? Dlaczego pan tak twierdzi? No wiem. Co rośnie? Mróz. Było 10, było 12. No mróz. Godziny. 1,5 godziny. Mróz rośnie. Ten nie zna? Czy jakiś nowy? Teraz już on nam nie będzie przeszkadzać w grzaniu. A tu 170 jedzie.
był ten z 222? To dlaczego on ma dzisiaj 170? Nie wiem, będziemy jeździć 222. Ten turystyk to jest strasznie nerwowy. No, on i tak. On to by mnie nie przebił z przodu. Nie znaczy nogarka. Jeszcze by mnie opierdol, że się pytam. To się tak przemęczał. Coś go pękało. Ciebie? Tamtego drugiego, Ryśka. Z czego pan tak się śmieje? Nie pytam czego tak to nie jest, ale ty mówisz, że to się pękało. Aha, no mi też coś opętało, zakochałem się. Kogo to jest? Nie wiem, no to i zostawić. Wozicie. A kiedy ja klnę? Ja nie klnę. No trzymam, no. To co? Bo jak pan chce, to mogę panu wieczorem to przesłać gdzieś ten film. Nie mam internetu. Ha, to zapomniałem. Ale każdy normalny człowiek ma internet. Tylko pan nie ma internetu. Te busy to mnie wpieprzają. To po co cię dotkło wypuszcza? Jeszcze karetka nam wyjedzie. Szkoda, że nie na sygnale. Bus by ostro zahamował. Byśmy się wbili w niego. Byśmy się wbili i dziewczyny by mnie odwiedzały w szpitalu. Bo byśmy się wbili i byśmy w nich siedzieli. Co to za taki budynek? Płynny dół. Nie wiem, Co to z nim jechał? a nie zauważyłem. Może nie. Litwińska śpiewa? Piękna piosenka. Kurde, co ty robisz? Wow, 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 co to jest? Co to jest? Patrzcie. Nareszcie znalazłem jakieś normalne radio, a nie tego badziewia, co pan słuchał. Ten. Ja uwielbiam Radio Z. Po prostu Gawlińskiego to grają czasami non-stop. A wie pan, że tamten za 199, co wczoraj pan bilety sprzedał, jest na L4? Tak? Za doktorku. Zaniósł, kurde, chory jest. No chciałam mu wczoraj dać wolne, ale wiedział, że nie znajdzie nikogo na 27. I poszedł. Ale dzisiaj już nie poszedł do pracy i dopiero w środę za tydzień idzie do pracy. Jeszcze jakby mnie zaraził, to by było rewelacyjnie. Moja mama by do niego przyszła i jak pani śmie moje dziecko zarażać? A tak w ogóle to pan
puszczamy z Amsterdama w telewizji, że o, oddajcie mi dzieciątko, o, oddajcie mi dzieciątko, ja was tak bardzo proszę. Powinni ją dać na 2 dożywocia. Na 2 dożywocia powinna iść i by może się nauczyła, że tak nie wolno robić. Ja panu na następny raz browara postawię.